Pano ndipo Nyasa VoiceBox pamene pabwera ndi amalawi osiyanasiyana mnakhani magazi osiyanasiyana pamene ndale zathu zikuyendera kuno ku Malawi. Ndiye lero tabweranso ndi mzika yokhudzidwa imene ikuoneka kuti ikulankhula ndithu mokwiya kuwakalipira olemekezeka amene ndithu amayimira boma pa milandu yosiyanasiyana kapena kuti attorney general kuti zikuoneka kuti amenewa ndithu ntchito yawo sakukwaniritsa sakumamulangiza mtsogoleri wa dziko lino Thabo Chakaka zinthu zolongosoka pamene ndithu ayina kugwira ntchito yake motsatira malamulo a dziko lino. Ndiye tikhala limodzi kuti timve kuti mkulu ameneyu akufuna kuwauza chani Thabo Chakaka Nyirenda pamene akumagwirira ntchito yawo yomalangiza mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za milandu komanso kutsatira bwino kwa malamulo pamene akupanga ziganizo zina zoyendetsa dziko lino la Malawi. Pano pa Nyasa VoiceBox. Moni Malawi nonse mawauno amene muli pagulu pano komanso ndina wonse ku Malawi kuno. Ndi yambe uthenga wanga ndi kuwafunsa amene akuti ndi legal expert wathu wa boma Thabo Chakaka Nyirenda. Inu Thabo Chakaka Nyirenda, kodi ndinu attorney general wa Malawi government kapena ndinu attorney general wa MCB? Mukumpangisa manyazi tu president wathu wa dziko lino inuyo. Musamagwire ntchito ndi mtima wokhala ndi affiliated ku chinthu china chake iyayi. Inuyo gwirani ntchito ngati attorney general wa dziko lino la Malawi. Ndinu attorney general khayo amene mutipangisa manyazi mdziko la Malawi. Chikhaleni ma attorney general samene tinawo Malawi munomo. Inu mutipangisa manyazi kwambiri. Mukumamulakwisa president wathu malamu mupatsa malangizo abwino aja. Oti mmene ayina kuyendera. Inu mumatipangisa manyazi. Ndi dziko lokhalo limene tipanga manyazi tikaenda kwa kunjaku kumachita kutifunsa kuti is he really qualified as to be attorney general kapena chipatiso chifukwa zina zimene inuyo amachita. Mupangisa manyazi anthu maloya anzanu amene akudziwa ntchito yapamwamba kwambiri Malawi mnomo. Inuyo mukuoneka ngati simunaphunzire malamulo bwanji kodi. Mukuoneka ngati simunaphunzire malamulo a Thabo Chakaka Nyirenda bwanji. Mumatipangisa manyazi kwambiri. President wathu akumagufa kwambiri munkhani ya malamulo chifukwa inuyo upangiri wanu umakhala wosakwanira bwinobwino ayi. Ndi zimene timagamba posimwepa kuti ku immigration nakuwaso akatipangisa manyazi. Taona ndipo simwepa first lady athu atapita kupita kunja kupanga manyazi kukunyamuka okha kena kanthu osaja kwabweza. Chifukwa kuti ma passport is incompetent munthu uyo. Ndiye mukakamira munthu amene ali incompetent. Wapangisa manyazi dziko munthu uyo mukumkakamira kuti mumuteteze chifukwa chani. Ndiye khayo Malawi muno manga khale chief immigration officer. Ni mumatipangisa manyazi ino Thabo Chakaka bwanji. Uloya wanu ndi wanthu ndi wasa upita kumawerenga mabuku bwinobwino makwanira. Inu mulekani kumuthandiza president wathu ngati anatenga udindo ngukupatsani inuyo anakupanga trust president wathu kuti inuyo mukhoza kumuthandiza ku malamulo. Koma pa mukungufisa kwambiri akumangogufa president wathu pachani. Mudziwe kuti si inu kuti mupanga manyazi lupanga dziko ndi dziko la Malawi komanso anthu akumaona kuti kodi chifukwa chani. Malo moti inu mdakanyadira kuti ineyo taonani kungokhala sikulu kumalizako kutani ndakhala attorney general wa dziko la Malawi ni muthandize president amene pondikondene suti munali kwenokha nthawi imene inu amakusankhani unali mwayi wanu wapadera inu kuti ayi apapa ndipange plakati sino ndionetse kunipasa udindo umenewu ndionetse dziko kuti ine malamulo ndaphunzira bwinobwino. Koma most of the time mapeza kuti mwagufisa president wathu. A president musakhale ndi inuyo musakhale ndi appeasement policy yomangopanga appease wina aliyense yayi. Nkhani ya inuyo momwe munabwera pa dziko lapansi linolo kubwera dziko bakabaka la Malawi kuti muzakuoze dziko la Malawi linolo. Ndiye munayenera kugwira ntchito ndi anthu amene akuthandizeni kuti dziko la Malawi likozeke. Mese mukanena kuti dziko la Malawi ndilowola ndiye mufuna mukoze. Ndiye lizungolerabe pano likuolerabe a president. Chifukwa cha anthu amene mudatenga maganiza kuti akhoza kuthandizani dziko la Malawi lino kuti dziko likhoza kuyenda bwinobwino. Koma panopa siwesi. Chifukwa munthu amene adayena kupaseni upangiri wa bwinobwino mutapanga appointment akalumo retired
nokha mukuwerenga chizungu chonena kuti retire munthu anapanga retire anali mboma momwemo anapanga retire after reaching the maximum ujeni age imene amayenera kugwira ntchito mboma nokha mukuchita kudziwa inuyo ndi anthu akuti muli chizungu machimvetsa bwinobwino chizungu retired it means kuti munthuyo anagwira ntchito mbomamo anatopa anakhazikika nthawi panoenda ukapuma ku nyumba ndi zidzukulu ndi ena aliwonse akakhale ku nyumba mupangitsa Manyazi Dziko la Malawi chifukwa chani kodino mupangiranji zinthu zimenezi kodi m'Malawi mnomo anthu inuyo tinene kuti dziko simulikonda bwanji mumazipanga contradict nokha kuzipanga contradict tibwera tusakonza za Malawi pano muwononganso dziko la Malawi mwene chifukwa chani kodi muone ngati ena afe timakondwera nazo mukamaononga dzikoli muone ngati timasangalala nazo Thabo Chakaka watero January ndi 21 kodi mulimbikira mtundu wapanda pache ndalama zimene mukuononga pamenepo ndi zaboma. Why should you apply judge a competent judge after all Mike table a competent judge I want to repeat that wakuza nula kuti sizinaende bwino zinthuzi inosangwa chivomera bwanji chinthu osangwa chivomera kuti nichivomere kakaka kupitaso kuti musiononga bendera zaboma musiononga be pa munthu amene anapanga retire kale anapanga retired chifukwa chani kuti mukumusokoneza president wathu chifukwa chani kuti inu chimene mukumuoposa mukuthandiza kukonza dziko linolo nchani ino Thabo Chakaka chimene mukuopa nchani ino chimene mukuwauza Malawi kuti mukuwaopa Malawi ndi chani tatiuzani chimene mukuwauza chimene mukufuna mukuwapangira Malawi choopsa mukuwasungira kampeni kumphatsa Malawi chifukwa chani kuti iwe Thabo Chakaka attorney general wa dziko la boma la Malawi to give advice legal advice ku dziko la Malawi chifukwa ngati mukupanga malamulo a boma. We don't want to be paying antife kumangu alipira bendama pamene malamulo mukusokonezera kodi tizidi musokonezera malamulo mufuna muzungu alipira bakobiri muzungu apatsa anthu kabati nenecho musokonezera chinthu chonezera cheni mukuchidziwa kodi mukeza Malawi tizingogwera nani basi muzungu ononga zinthu kumaonongera dala cholinga choni ndimene muzitsera makobiri muzidandira makobiri benemo. Why do you confuse our president? You know Thabo Chakaka. Why do you confuse our president? Why do you confuse our president? Muzimbela makobiri muzi tilampa sampando nemali bweleza nthawi as our president kuti apangerani the government osati apangerani on azipangerani azithandiza on a few individuals balai mnomo. No, we gave him the president inu mmaina kumpatsa legal advice yabwino kuti no tapanga izi this is a mistake and mistake imene silagalisa uneka panopa taona ni mulungu zimakupangani poyera panopa chichonse chimene munagufa ino chibwera poyera panopa taona ni zimene mulungu akupanga panopa. Hey, we are going to appeal boma kuti boma lokanoka boma nokamapanga apitu choka don't you know kuti ni boma amene akukhali wose ni boma the government limu nokanoka you're confusing yourselves nokanoka mvanga confuse yourself. Why do you want kuti muonetse ngati justice Mike Tembo kuti sadziwa judgment banje mufuna kumuonetsa pamene poti mufuna mumuonetsa kuti sadziwa pamene yeye wakuza kuti this is not on ndiye mwaona sopana akakumenyaniswa kwa appeal justice sopana ku Supreme Court akumenyaniswa kuti no apanga 10 down uje ni magalisa. Why do you promote anthu amene woti anapita they have to go and pack it ku immigration kulibe anthu amene angapangirani immigration manyaka wose amene apangeko immigration mukonenge tamala ukondwa mena kukhalira kuje nikuja anthu azikabwerera kunja alusakale agulakale matikiti kumaka bwerera kunja they are coming back and you are still happy at Thabo Chakaka kuti dama zilingopitabe are you still happy pano anthu akuvutika mmidzi mosemo mmidzi ngakhala kuchoka kwa president kusagasi yako kwakabudula kwa kusaluko akuvutika do you mean kusakula anthu akubudula wose akupeza bwino ndithu akupeza bwino koma zasemane zimene mukononga patopa fingo avumene ananyamuka first stadium muja kupita kunja ndanthu angati ka 10 11 akabwera amene already atadula matikiti andeke that's the government money zaunongeka pamene paja and you are still happy kuononga ndalama so and you want to continue kuononga ndalama kwa munthu amene wangu khala pamene paja and you think we are going to sit down here and stay kukondwa panopa if you continue
ife tikakhala kumene timanga down tibwera kuti ku office kwanu kuti ife tikakhala ku office kwanu. We are going to ask the president to remove you out of that office if you don't know. We are, as Malawians, we have got that mandate. We are going to tell the president we are going to Manyazi. Thabo Chakaka go million 121. Mukumuno ngesa president zindwa mbili panopa mukumambangisa kugufa inuyo pamene anakupanga ni choose one trust ndi bundu azanthandisa. Malamulo straightforward pankhani imene mukulimba nayo inyungu already kuti simukawina, but you wanted just to please someone kuti yayi aone kuti yayi I'm working. Malamulo they are straightforward about that and go read about that those things. Kulima competent lawyers competent lawyers wati atakapa mpono velepo akuzoma mpanga vice president. We had that amenana choka ja Surungwe. You know Surungwe sama tenga chifodi kapena na khalapa mlandu ucha kapena na wina napo mlandu wa elections ucha. He was advising a president accordingly. A president is zikachitike bwa mwakutai. Despite inde chimabanga offend a president chimawawa, that was not the right thing. Amaziwa kuti no, if according to the laws tiende chonchi. That's why maybe sana gwizana la ukhala pamene paja munabwera inuyo. Koma inuyo munaenda kumamuza president inuyo ngati anthu amalamulo, you stick to malamulo anu enieni despite the pamaenda kukhala argument. Koma inuyo ngati lawyer munaenda kumamupasa good advice president kuti this is not only a president oti kulimbana ndi tulo pata paja tingononga paja makobira papa, this will not work. High court yakuzani no awisana nene sana pangidwa appoint bwino mwakuti ino mule yayi ifenda amene ino kana amene mukaziwa malamulo azali sanzwa malamulo majaji amene kupanga decision yo sanzwa malamulo akozopanga error ngati mwemwe na kuti jaji error koma error pelekani argument yokwanira kuti wapanga ndi Supreme Court of Appeal yakumenyani tutha pakisa Manyazi ndi kuti palipo Mungu khanga ndi nkhuku zoduka mutu kapena zochitopa Supreme Court yakumenyani pa. Common sense. Don't you know this is a common sense? The guy is retired. In longer lawyer, when somebody said this is a retired officer, the already retired officer, another government. Why do you infringe my laws? Why do you want somebody to interpret on that one? In longer lawyer, Mufuna swab, I'll interpret that. But many you know that was a retired person. And another army, he was a soldier. Army on the government. The government. And you still insist to do much akarabe zaka ni zaka. Mani ngafuna ukhamu ndali ayimeka akayimeka MP akayimeka kuchani kumene kumutswawo osabusiya banja akayimeka kumeneko. Because the constitution is clear akuzokayima pamalipo. Suda kumuletsa ukayima MP even ngati akufuna abwereso azayima president if he wants to change back into the government. But that's not the only way imelanga panabanga angabwere mu government. The appointee another kuitsa eladi chwa muntu yonde a retired person mwati bwelezeso babile bwabu mpetse mumati kuisa kwambiri Thabo Chakaka Nyirenda kuti chichonse chimene boma linga pange kunkhani ya malamulo sili kuwina apo nkhani ulo pang'ono likumango luza nkhani zambirimbiri boma. Yet you are there as a attorney general. You are not there as a party attorney general. No. You are not there as a legal expert wa boma. Wa Japan. You are being paid the taxpayers' money. And it means you won't do a bomb. You can have affiliated with Japan in too. Come when it comes to discharging your duties, please make sure you know your position as an attorney general. Maybe let me screw you in that way. Attorney general, you are standing as a legal expert or legal advisor or boma, wa Malawi, not as a party. Kama chwa mupanga mukuonesa ngati kapena ngati simuna kale class bali. Mumati bangisa Manyazi kwambiri nuyo. Zuko mkwambiri.